Дзӕуджыхъӕуы егъаудӕр Сыгъдӕг Георгийы номыл кафедралон аргъуан горӕты Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ иууылдӕр хорз зонынц, стыр, рӕсугъд, миты тъӕпӕны хуызӕн сыгъдӕг, сызгъӕрин сӕртимӕ аргъуан цӕуы се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм стыр аргъуан дыккаг хатт кӕй фӕзынд, уый стӕмтӕ зонынц. Скодтой йӕ, кӕддӕр ацы ран цы аргъуан лӕууыд, уый проектмӕ гӕсгӕ. По инициативе начальника области Лоис Меликова было принято в честь окончания Кавказской войны выставить Лорис Меликовы хъӕппӕрисӕй рахастой ахӕм стыр кафедралон собор саразыны уынаффӕ. Мӕнӕ ацы ран райдыдтой амайын. Уӕд уыд цалдӕр проекты, равзӕрстой дзы иу, фӕлӕ йын ацы бынаты зӕхх нӕ фӕбӕззыд ӕмӕ уый тыххӕй куыстытӕ ныкъкъуылымпы сты. Аразын ӕй райдыдтой ӕрмӕстдӕр 1170 азты, фесты та йӕ 1190 азы. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та йӕ амайын райдыдтой 1172 азы. Уый хӕдразмӕ фӕцис Кавказаг хӕст ӕмӕ ууыл цингӕнгӕйӕ хицауад ахӕм уынаффӕ рахаста. Афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд Архангел Михаилы номыл кафедралон аргъуан. Горӕты цӕрджытӕ йӕ сӕхи хсӕн хуыдтой Ног собор. Кавказаг хӕст Уӕрӕсейы паддзахады историйы ӕппӕты дӕргъвӕтиндӕр хӕст. Цыд ӕнусӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы ӕмӕ дзы Кавказы цӕрджытӕй бирӕтӕ фӕмард сты. Адӕм сӕ бартыл тох нӕ уагътой ӕмӕ 1864 азы Зӕрдӕвӕрӕны мӕйы дыууын фыццӕгӕм бон уырыссаг ӕфсӕдтӕ хӕст фӕцис, зӕгъгӕ, сарӕзтой парад. До революции присутствие военных в Владикавказе было довольно значительным. Революцийы размӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕ хӕстон адӕм ӕрбынӕттон сты. Сӕ сӕйрагдӕр хӕстӕ уыдысты хӕдзӕрттӕ аразын, фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнын ӕмӕ культурӕйы рӕзтыл кусын. Уый сӕ къухы ӕнтыстджынӕй ӕфтыд. Аргъуанӕн хорз бынат равзӕрстой къуыбырыл, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы алы рӕттӕй зына, уый тыххӕй. Куыд ма загътам, афтӕмӕй зӕхх кӕй нӕ фӕбӕззыд, уымӕ гӕсгӕ йын йӕ бындур зӕххы тынг арф уадзын хъуыд. Куыстытӕ тынг сабыргай цыдысты, хатгай та-иу куыст бынтондӕр ӕрлӕууыд. Фӕлӕ 1194 азмӕ срӕвдз ӕмӕ йӕ кадджынӕй байгом кодтой. Дины кусджытӕ йӕ саргъуыдтой. Гыццыл фӕстӕдӕр кафедралон аргъуан сси Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг кувӕн. Аргъуан кафедралон фӕхонынц епископ цы куы вӕййы, уӕд. Уӕды рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы уыд дыууӕ кафедралон аргъуаны. Очень довольно большой, территория была вокруг него. Уыдис тынг стыр, йӕ алыварс дӕр стыр фӕз. Дзӕуджыхъӕуы цы хӕстон полктӕ уыд, уыдон дзы арӕзтой алыхуызон мадзӕлттӕ. Хъазахъхъаг ӕфсӕдтӕ сӕ майдантӕ, тырысатӕ, кады гӕххӕттытимӕ цыдысты мӕнӕ ацы фӕндагыл Соборы фӕзмӕ. Ам се гъдау скӕнгӕ ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад равдисгӕйӕ цыдысты фӕстӕмӕ. Ахӕм парадтӕй иуӕн ӕвдисӕн уыд паддзах Николай Дыккӕгӕм дӕр. Уыцы рӕстӕг уыд Дзӕуджыхъӕуы. Уый ӕвдисӕнтӕ ныр дӕр ма къамтыл фенӕн ис. Собор зынд Дзӕуджыхъӕуы алы районӕй. Аргъуаны цур уыдысты сауджынты хӕдзӕрттӕ. Абон дӕр ма сӕ бынӕтты сты. Аргъуаны раз цы фӕз уыд, уым та-иу Терчы хъазахъхъаг ӕфсад сӕ бӕрӕгбӕттӕ бӕрӕг кодтой. 1910 азы та дзы баныгӕдтой Терчы хъазахъхъаг ӕфсады атаман Михаил Белоусовы. Сама эта площадь долгое время не была занята. Ацы фӕз кӕддӕр уыд афтид. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ дзы уӕлмӕрдтӕ уыд. Дзӕуджыхъӕуы фидар уыд уӕртӕ уыцырдыгӕй, ам та йӕ фарсмӕ уӕлмӕрдтӕ. 1160 азты Дзӕуджыхъӕуӕн горӕты ном куы радтой, уӕд уӕлмӕрдтӕ уыдысты ӕхгӕд, фӕлӕ дзы уӕддӕр ныгӕдтой. Рӕбыны та ӕвӕрдтой стыр хицӕутты ӕмӕ кадджындӕр адӕмы. Соборӕн йӕ разы цы фӕз уыд, уым алыгъуызон мадзӕлттӕ арӕзтой, кӕд дзы уыйбӕрц бынат нӕ уыд, уӕддӕр. Зӕгъӕм, сауджын Анастасия Андреева ам бавӕрдтой, фӕлӕ цалдӕр бон фӕстӕ йӕ ус куы амард, уӕд ӕй ацы уӕлмӕрдты нал баныгӕдтой. 1910 азы ма дзы ӕртӕ хӕстон лӕджы бавӕрдтой, ӕндӕр нал. Сӕ ингӕнтӕ ныр дӕр ма ам сты, мӕнӕ нӕ къӕхты бын ӕмӕ ацы хӕдзары бынаты. Аргъуаны иуӕй иннӕ хуыздӕр ӕмӕ кадджындӕр сауджынтӕ лӕггад кодтой протоиерей капитан Александров, Василий Топкин ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хъыгагӕн, Дзӕуджыхъӕуы уӕды рӕстӕджы разамынды тынг фӕндыд Мӕскуыйы кӕйдӕр зӕрдӕ балхӕнын ӕмӕ дингӕнджытимӕ тох систой. Адӕм сӕдӕгай азты цӕуыл ӕууӕндыдысты, цы гъдауыл сахуыр сты, уый хӕлдтой. Сауджынты кӕнӕ Сыбыры хай фӕкодтой, кӕнӕ та ӕхсгӕ. Канд чырыстон сауджынты нӕ, фӕлӕ ӕндӕр диныл хӕст чи уыд, уыдон сын маргӕй уӕлдай нӕ уыдысты. Уӕрӕсейы бирӕ аргъуантӕ ныппырх кодтой, ацы аргъуанмӕ кӕсгӕйӕ та цӕстытӕ доны разилынц. Он сам находился, получается, во дворе этого дома. Аргъуан лӕууыд кӕрты астӕу, йӕ алыварс та партийы кусджытӕн сарӕзтой хӕдзар. Йӕ бын нырма дӕр ӕнӕхъӕн у. Иуӕй-иу хатт кӕрты зӕхх бынмӕ ацӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕ бынӕй афтид у ӕмӕ ныккӕлы. Хӕдзары цӕрджыты иу хай фӕндыд, цӕмӕй кӕрты гыццыл кувӕн бынат скӕной, фӕлӕ иннӕ цӕрджытӕ сӕ ныхмӕ ныллӕууыдысты ӕмӕ сӕ фӕндонӕй ницы рауад. Советон дуг йӕ тыхы куы бацыд, уӕд ма аргъуан цалдӕр азы куыста, фӕлӕ стӕй йыл иннӕ аргъуанты хал абадт. Ныппырх ӕй кодтой ӕмӕ йын йӕ бынаты сарӕзтой партийы хицауады уӕнгтӕн хӕдзар. Цӕмӕн афтӕ бакодтой, уый абон нал базондзыстӕм. Хицауад йӕ ӕгӕрон тыхӕн тӕргӕйӕ иннӕты йӕ быны ссӕста. Фӕлӕ адӕмӕн сӕ культурӕ хорз ӕмвӕзадыл куы уыдаид, уӕд иу аргъуанмӕ дӕр йӕ къух ничи систаид. Хъыгагӕн, уыцы хъуыддӕгтӕ ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ раздахӕн нал ис, фӕлӕ фидӕны фӕлтӕртӕн ахсджиаг у сӕ горӕты истори зонын, цӕмӕй сомбон ахӕм митӕ мауал ӕрцӕуа.